Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh, Tebet, ini gua mau lebaran ini. Mana gua mau banyak benernya kok nama lu ini. Saya iya, yang megang gituan awang. Ibu gua maafin. Adiknya bukannya banyak benernya lu mah, banyak ogoknya. Iya begitu namanya. Iya, lebaran dulu kita ini. Lu mah habis megang itu tuh gua jember sono sono. Duduk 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 sono bangku noh. Oh, biar Abdol, biar Abdol. Ya, udah gua maafin udah duduk sono duduk duduk. Duduk di sono nih bangku. Iya, udah sono duduk. Ah, gua cepet ah. Oh, gua lagi begawe. Datang-datang baik. Mana mau lebaran pegangannya apa baik. Jember banget gua mah. Tangannya bau buat pandan. Nah, namu orang tolong lebah pisan tuh lu meplong orang mah entar-entaran kek. Ngomong-ngomong lu lebaran udah kemana? Lah, si gemblong kemana? Lu suruh duduk di bangku. Oi, Bet. Eh buset. Kopi sama sirup gua mari. Udah PW bet ini gua tuh udah. Udah buruan ah. Lagi duduk di situ. Lah lu sih, Bet. Tadi gua disuruh duduk di bangku. Ini gua duduk di bangku. Ah, deh lu. Maksud gua bangku yang ini nih, bukan bangku yang itu. Bangku itu mah butut. Rombeng udah orang pake. Alah ogok keluar suara lu. Udah sini. Eh, gua kata kali bangku ini. Ih, kalau mau kemari. Hek, deh ngomong apa buat lu? Ini. Dah, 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 dah. Sini. Duduk duduk di bangku ini mah di bangku on yang butut. Orang mau gua bilang kalau gua suruh duduk di mana? Iya. Grembo. Ampun, maaf Grembo. Aduh. Ini ada jamak orang laki mah. Yalah umur segitu doang lagi nah awak glembo banget satu umur segitu gue jatuh. Cek tadi nah ada bet. Encet tadi. Aduh. Betadin ada ge. Habis membuat encet gua ngobatin penting. Udah gampang ntar gua popolin pakai daun tablo. Jamak orang laki mulia sehat-sehat dah udah. Ngomong-ngomong apa kabar lo? Hari gini udah nongol. Ya alhamdulillah nih, kayak lu lihat sekarang nih gua udah gede begini, sehat. Udah gini baru ke rumah gua. Gue kayak minta maaf sama lo ya. Ini kan hari baik, bulan baik, biar pada kewarasan be kita, biar ketemu anu lebaran depan. Ya amin, heeh, amin bet. Udah kemana baik lo lebaran? Lah gua mah udah kemana baik, udah ke Pakis, udah ke Bandung, udah nyampe ke Ragunan, nono ngeliat wow. Kenapa? Lah kan orang boleh masuk, gua balik lagi. Seh? Ninggangnya mau kemana-mana. Seh? Sama gue yang baru nama gua, orang kemana-mana. Tapi ya, gitunya mah gua mah lebaran tahun ini mah alhamdulillah gitu penuh dengan kehangatan, Mbak. Seh, lu mah keluarga besar sih ya. Nah, maksudnya gitu, saudara lu pada perlu gitu, mencek lu, orang mamang lu, gua lu masih pada gede gitu, masih pada datang ke rumah gitu ya. Lah bukan begitu juga, Bet. Bukan begitu. Iya, Bet, gua mah masih penuh dengan kehangatan. Bandeng diangetin, opor diangetin, rendang diangetin. Apa pada ketok di gua makannya nggak sakit. Iya, tinggi kali lu ya. Iya, bodoh. Ah, garap lu. Ah.